Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ». Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Саккуна пӑссан тимӗр утсӑр юлнӑ республикӑри транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑх министерстви ҫумӗнчи ятарлӑ ушкӑн халӑха турттаракан транспорт ӗҫ-хӗлне тӗрӗслет. Совет ҫарӗсене Афганистанран илсе тухнӑранпа кӑҫал 32 ҫул ҫитрӗ. 10 ҫул пынӑ хаяр вӑрҫӑра пуҫ хунисене асӑнса астӑвӑм кӑшӑлӗсемпе чӗрӗ чечексем хучӗҫ. Зоя Ердыкова режиссер ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитрӗ. Аса илӳ каҫӗнче ун пултарулӑхне тата артистсене пилленӗ сӑмахсене аса илчӗҫ. Республикӑра хир сыснисен шучӗ кӑҫал ытти чухнехинчен икӗ хут нумайланса кайнӑ. Тискер чӗрчунсем уй-хирпе вӑрмансенче кӑна мар, Шупашкар урамӗсенче те курӑнма пуҫланӑ. Вӗсен йышне чакарас тесе Чӑваш Енре сунар тапхӑрне тӑсрӗҫ. Халӗ хир сыснисен хисепӗ 26% чакнӑ. Чӗрчунсемпе ҫыхӑннӑ ӗҫ-пуҫ ҫивӗчлӗхне кура паян ку ыйтӑва республика ертӳлӗхӗн ларӑвӗнче те хускатрӗҫ. Хир сыснисен йышӗ ӳссе кайнӑран вӗсем апат шыраса ял-хула таврашне пырса тухаҫҫӗ. Тӗп хулара ҫакнашкал темиҫе тӗслӗх те тупса палӑртнӑ. Выҫӑ чӗрчунсем ҫынсене тапӑнни пулман, анчах куҫа-куҫӑн тӗл пулса самайӑшӗн сехрине хӑпартнӑ. Хӑрушлӑхӗ ку кӑна та мар иккен. Чӑваш Енре Африка мурӗн икӗ тӗслӗхне ҫирӗплетнӗ. Вӗсене Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗнче палӑртнӑ. Малтанах вилнӗ хир сысни тупнӑччӗ. Кӑштахран сунара ҫӳрекенсем чӗррине тытнӑ. Унӑн та ҫакамак пулнине ҫирӗплетнӗ. Ҫавна май республикӑра чарусем йышӑннӑччӗ. Палӑртнипе 1000 гектар ҫинче хир сыснисен шучӗ 0,25 пуҫ пулмалла. Республикӑра вара ку кӑтарту пысӑк. Ҫавӑнпах ӗнтӗ ҫынсене кӑҫал ухутана тухма ирӗк пачӗҫ, вӑхӑтне те тӑсрӗҫ. Пӗтӗмпе сунарҫӑсем хир сысни тытма ирӗк паракан 578 хут илнӗ. Нарӑс уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен 230 пуҫ вӗсен аллине лекнӗ. Саккуна пӑсса алла пӑшал тытакансем те пур. Сакӑр хир сысни браконьер тупӑшӗ пулса тӑнӑ. Республикӑри ҫут ҫанталӑк министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, паян хир сыснисен хисепӗ 790-па танлашать. Чӗр чунсем пӗр вырӑнтан тепӗр ҫӗре куҫса ан ҫӳреччӗр тесе вӗсем тӑракан вырӑна апат та хурса параҫҫӗ. Патӑрьел, Пӑрачкав, Ҫӗмӗрле районӗсенче ҫак ӗҫе туса ирттернӗ. Республика ертӳҫи Олег Николаев тискер чӗр чунсен йышне йӗркелесе пымаллине, яваплисен пӗрле канашласа ӗҫлемеллине палӑртрӗ. Ларура хӑрушлӑхсӑр ыйтӑвне те хускатрӗҫ. Кунта пӑшӑрханмалли те пур. Хутса ӑшӑтмалли тапхӑр пуҫланнӑранпа республикӑра 882 пушар пулнӑ. Ҫакӑ ҫулталӑк каяллахинчен 12% нумайрах. Ҫав пушарсенче 55 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Иртнӗ хӗллехинчен икӗ хут ытла нумайрах. Ҫынсем шӑнса, сӗрӗм тивнипе вилнӗ тӗслӗх те йышланнӑ. Ку кӑҫал ҫанталӑк сивӗ пулнин усал кӑтартӑвӗ. Олег Алексеевич инкексем ытларах чухне ҫынсем хӑйсем тимсӗр пулнипе, яваплӑха туйманнипе пулнине каларӗ. Тӗслӗхрен, кӑҫал пушарсенче вилнӗ 17 ҫынран вуннӑшӗ ӳсӗр пулнӑ. Апла пулин те ку влаҫ яваплӑхне нимӗн чухлӗ те чакармасть. Республика ертӳҫи сыхлӑха ҫирӗплетмеллине, профилактика енӗпе ытларах ӗҫлемеллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев. Республикӑра экологи тӗлӗшӗнчен паха та усӑллӑ апат-ҫимӗҫ кӑларакансем чылай, анчах та хамӑр тӑрӑхра хатӗрлекен продукцие ҫӗршыв шайӗнчи пысӑк лавккасенче час-час тӗл пулаймӑн. Сентресем ҫине вырӑнти ӗҫме-ҫимене илсе ҫитерес ыйтӑва Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ваккӑн суту-илӳ тӑвакансен пӗрлӗхӗн ертӳҫипе сӳтсе яврӗ. Хамӑр тӑрӑхри предприятисем тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ пулин те федераци шайӗнчи лавккасенче вӗсен продукцийӗ сахал. Фермерсен туса илекенни вара ҫукпа пӗрех. Ҫавӑнпах вырӑнти тавара анлӑрах сарма тӗллев лартаҫҫӗ те. Ваккӑн сутакан компанисен ассоциацийӗн президиумӗн пуҫлӑхӗ Сергей Беляков ҫак шухӑша ырлать. Ҫитес вӑхӑтра ятарлӑ килӗшӳ ҫирӗплетсен пысӑк лавккасенчен хамӑр тӑрӑхра туса кӑларакан апат-ҫимӗҫе ытларах туянма май пулӗ. Пысӑк лавккасенче ятарлӑ куравсем те йӗркелӗҫ. Вӗсенче вырӑнти продукци валли уйрӑм кӗтессем те пулӗҫ, тесе пӗлтерчӗҫ тӗл пулура. Хамӑр тӑрӑхри предприятисемпе ӗҫлес, пысӑк лавккасемпе ҫыхӑну йӗркелес ыйтӑва республика хӑй ҫине илӗ, палӑртрӗ Олег Николаев. Авӑн уйӑхӗнче Раҫҫей Патшалӑх Думипе Чӑваш Ен Патшалӑх Канашӗн депутачӗсен суйлавӗ пулать. Сасӑлав уҫҫӑн та тӗрӗс ирттӗр тесе патшалӑх тытӑмӗсем те, халӑх пӗрлӗхӗсем те тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑваш Республикин Общество палати пуҫарнипе сӑнавҫӑсен штабне йӗркеленӗ. Паян унӑн пӗрремӗш ларӑвӗ иртрӗ. Ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхне суйлатпӑр-и, ҫӗршыв ертӳҫине-и, кашни ҫын уҫҫӑн сасӑлама пултармалла. Суйлава хутшӑнакан кандидатсене те хӑйсен тӗллевӗпе, программипе халӑха паллаштарма майсем туса памалла. Шел пулин те, ҫак ансат йӗрке яланах пурнӑҫа кӗрсе пымасть ҫав. Политика партийӗсем хӑйсен сӑнавҫисене темиҫе ҫул каяллах сасӑлав лапамӗсене яма пуҫларӗҫ-ха. Анчах вӗсен пысӑк йышӗ суйлав саккунӗсене те чухласах каймасть-мӗн. Сасӑлав вӑхӑтӗнче те хӑйӗн партийӗн ыйтӑвӗсене кӑна тимлет. Ҫавна шута илсе общество палати ятарлӑ. сӑнавҫӑсен ушкӑнне хатӗрлеме шутланӑ. Пӗрремӗш утӑм пӗлтӗрех тунӑ пулнӑ. Раҫҫейӗн тӗп саккунне улшӑнусем кӗртнӗ чухне тата республика Пуҫлӑхне суйланӑ чух сӑнавҫӑсен штабӗ ӗҫленӗ. Кӑҫал кӗркунне иртекен сасӑлавра та общество палати хатӗрлекен 2000 ытла сӑнавҫӑ пулӗ сасӑлав вырӑнӗсенче. Кашни суйлав участокне икшер ҫын яратпӑр. Ҫак мӗншӗн тесен суйлав комиссисене официаллӑ енӗпе суйласан та ҫапах та тепӗр чухне пирӗн суйлавҫӑсем питех шанмаҫҫӗ. Общественная палата яракан ҫынсем вара вӗсем никамран та, влаҫран никамран та вӗсем пӗр-пӗринчен ҫыхӑнман вӗсемпе. Ҫавӑнпа та ҫак пирӗн суйлав тӗрӗс закона пӑхӑнса ирттерессе шанатпӑр. Пӗр шутласан кӗркуннеччен вӑхӑт чылай пек. Анчах суйлав ирттересси ҫулран-ҫул кӑткӑслансах пырать, тет республикӑн тӗп суйлав комиссийӗн пуҫлӑхӗ Александр Цветков. Хальхинче те сасӑлав 3 куна тӑсӑлӗ. Ку вара тата та тимлӗрех, яваплӑрах пулма хистет. Тӳре-шарана та, халӑх хастарӗсене те. Ҫак суйлав вӑхӑтне общество членӗсене ӗҫлеттерни, журналистсемпе тачӑ ҫыхӑну тытни суйлава закона пӑхӑнуллӑн тата конкурентлӑ ирттерме май парать. Ҫавӑнпа эпир тӗп суйлав комиссийӗ членӗсем ҫак япаласене хистетпӗр, хамӑр енчен пулӑшма тӑрӑшатпӑр. Сӑнавҫӑсен штабне общество палатин пайташӗсем, тӗрлӗ пӗрлешӳсенче тӑракансем, юристсем, журналистсем тата ыттисем те кӗрӗҫ. Суйлав ирттерес ӗҫре массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче ӗҫлекенсен тӳпине уйрӑммӑн палӑртрӗҫ. Сӑнавҫӑсен штабне ертсе пыма та пирӗн ӗҫтеше, паллӑ интернет-кӑларӑм тӗп редакторне Александр Белова суйларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Татьяна Молокова, Николай Скворцов. Алӑ пуруса ҫурт-йӗр комплексне ҫӗклекенсемпе тата пая кӗрсе хваттер туянакансемпе Чӑваш Ен строительство министерствин ӗҫченӗсем чӳк уйӑхӗнче тӗл пулнӑччӗ. Ун чухне подряд организацийӗ 5 ҫул ытла ҫӗклекен ҫурта ҫулталӑк вӗҫӗччен туса пӗтерме сӑмах панӑччӗ. Шел те, паянхи кун та лару-тӑру улшӑнман. Ҫынсем уҫӑ илейӗҫ-и тата хӑҫанччен кӗтмелле пулӗ? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Шупашкарти энергетиксен урамӗнчи 6-мӗш ҫурта 5 ҫул ытла ҫӗклеҫҫӗ. Хваттер туянакансен 2 ҫул каяллах уҫӑ илмелле пулнӑ. Вӑл шутра Аркадий Самсоновӑн та. Шанӑҫа ҫухатнине палӑртать вӑл. Пурнӑҫ тӑрӑшшӗпе укҫа-тенкӗ пухса ватлӑхра хӑтлӑ ҫуртра пурӑнма ӗмӗтленнӗ вӑл. Эп кунта инҫе пурӑнмасть. Кунта эп 5 ҫул хушшинче ну, сахалтан та пӗр 20-30 раз килнӗ. Вот. Кашни уйӑхра почти кӗрсе ҫӳресе. А килен 2-3 ҫын или вообще курмасть паянхи пек. И все ӗҫлемеҫҫӗ те, все. Укҫа ҫук пуль, пӗлмест. Вырӑнӗ лайӑх кунта. Ҫавӑн пирки и илме шутларӑм та. Вот ҫавӑн Ну, ну кӑҫал калаҫҫӗ халӗ он обещать тӑваҫ мартра даже ман 50% ӗненес килмест ку. Ҫуртра халӗ шалти ӗҫсем пыраҫҫӗ. Радиаторсене 8-мӗш хут таран кӗртме май килнӗ. Балконсен чӳречисене лартассипе те тимлеҫҫӗ. Чӳк уйӑхӗнчи тӗлпулура Гранд-строй пӗрлешӳ ҫак ӗҫсене ҫулталӑк вӗҫӗччен вӗҫлесе ҫынсене уҫӑ пама шантарнӑччӗ. Хальхинче компани ертӳҫисем ҫу уйӑхӗччен вӑхӑт ыйтрӗҫ. Эпир пӗлтӗр ҫулла вӗҫӗнче ҫак ҫурта туса пӗтереҫ пуль тесе шутланӑччӗ, анчах та ӗҫсем хальхи кун та пӗтмен. Ҫак юлашки ӗҫсене юлашки срок паратпӑр ӗнтӗ застройщике март пуш вӗҫӗнче ҫак ӗҫсене пӗтӗмпе вӗҫлеме. Вара ҫак ӗҫсем пӗтнӗ хыҫҫӑн ӗнтӗ пирӗн кунта благоустройство ӗҫӗсем юлаҫҫӗ, вӗсене май уйӑхӗсӗр тӑвса пӗтересси пулмасть. Хваттер илекенсенчен хӑшӗ-пӗри подрядчика панкрута кӑларма сӗнет. Анчах та кун пек ӗҫ тата та вӑраха тӑсӑлса кайӗ. Ӗҫсен 98%-не вӗҫленине шута илсе строительство компанийӗ вӗҫлес шанӑҫ пур. Строительство министерствипе прокуратура вара ӑна тӗрӗслесех тӑрӗҫ. Урӑх уҫӑ памалли вӑхӑта тӑсма ирӗк памӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Игорь Зверев. Саккуна пӑсса ҫынсене турттарнӑ 200 ытла тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Руль умӗнче ларакан 78 ҫынна административлӑ явап тыттарнӑ. Темиҫе тимӗр ута арестленӗ. Саккуна пӑхӑнмасӑр ҫынсене турттаракансемпе кӗрешме Чӑваш Республикин транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑх министерстви ҫумӗнче ятарлӑ ушкӑн та йӗркеленӗ. Ушкӑн хастарӗсемпе пӗрле черетлӗ тӗрӗслеве манӑн ӗҫтешсем те тухрӗҫ. У нас проходит рейд по Чувашской Республике по выявлению нелегальных перевозчиков. Ага. Вот в связи с этим вас остановили. Вы в данный момент пассажиров везете кого-нибудь? Нет. Ҫынна турттармас тесе шантарчӗ пулин те шалта пӗр хӗр ларать. Тимӗр ут хуҫи ку ман ҫывӑх ҫын терӗ. Анчах та хӗр такси чӗннине пӗлтерчӗ. Саккуна пӑсса ҫынна турттарнӑшӑн арҫын тӗлӗшпе протокол ҫырчӗҫ. Тимӗр утне судчен арестлерӗҫ. Саккуна пӑсса тупӑш илесси ҫак ятарлӑ лапама илсе ҫитерме пултарать. Кунта арестленӗ тимӗр утсем лараҫҫӗ. Хальлӗхе вӗсем 30 ытла. Вӗсен хуҫисен 500 тенкӗрен пуҫласа 2000 тенкӗ таран штраф тӳлемелле пулӗ. Межведомственная комисси пирӗн Шупашкар хулинче кӑна мар, республикӑри пӗтӗм районсенче ӗҫлет. Иртнӗ эрнере анчах Канаш районӗнче саккуна пӑсса ҫынсене турттаракана тытса чарнӑ. Вӑл такси ҫине илнӗ лицензипе сакӑр вырӑнлӑ машинапа 14-18 ҫын тарин лартса хуларан яла илсе ҫӳренӗ тӑтӑшах. Ку кӑна та мар. Машина чарӑнӑва расписанипе ҫӳрекен автобусран темиҫе минут маларах килсе ларнӑ. Ҫавӑнпа ҫынсем вӑл саккунсӑр ҫӳренине те тавҫӑрман. Саккунпа килӗшӳллӗ ӗҫлекен усламҫӑ вара пысӑк тӑкак тӳснӗ. Саккунсӑр турттаракансемшӗн хӑрушсӑрлӑх йӗрки мар, тупӑш илесси тӗп вырӑнта пулнине палӑртаҫҫӗ ҫул ҫӳрев инспекторӗсем. Пӗлтӗр пирӗн 92 происшестви пулнӑ автобуссемпе. Вӗсенче ултӑ ҫын вилнӗ. Ытларах ҫав происшествине тунӑ карас нелегальный перевозчиксем тетпӗр ҫавсем, ҫав водитель автобусӗсем. Вӗсем рейса тухас умӗн водителӗсен вӗсен врачсене тухмаҫҫӗ, машинисене механиксене кӑтартмаҫҫӗ. Хӑйсем те ҫывӑраҫ, те ҫывӑрмасть паллӑ мар. Ҫынсене турттарма Чӑваш Енре 1100 ытла ирӗк панӑ. Транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, таксисен 80 проценчӗ саккуна пӑсса турттарать. Эппин, тӗрӗслевсем малашне те пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Николай Скворцов. Совет ҫарӗсене Афганистанран илсе тухнӑранпа кӑҫал 32 ҫул ҫитрӗ. Ҫавна май паян пӗтӗм Раҫҫейри пекех Чӑваш Енри кашни хулапа районта ҫав хирӗҫтӑрӑва хутшӑннӑ паттӑрсемпе тӗлпулусем иртрӗҫ. Афганистанра пуҫ хунисене асӑнса астӑвӑм кӑшӑлӗсемпе чӗрӗ чечексем хучӗҫ. Александр Осипов Афган вӑрҫине 1986-мӗш ҫулта лекнӗ. Ентешӗмӗре 108-мӗш мотострелоксен командирӗн ҫумӗ пулма шаннӑ. Вӗсен сӑртлӑ-туллӑ ҫӗрте ӗҫлеме тивнӗ. Ҫул ҫине тухакан автоколоннӑсене палӑртнӑ ҫӗре ҫитчӗр тесе куҫ хупмасӑр ирӗн-каҫӑн сыхламалла пулнӑ. Кандагарта тӑракан автоколоннӑна тӑшман тапӑннӑ. Ҫапӑҫура Александр хытӑ аманнӑ. Ҫавнашкал пурнӑҫпа вилӗм хушшинче пулнӑ самантсем нумайччӗ, каласа парать паттӑр ентеш. Сӑртлӑ-туллӑ ҫӗрте ӗҫлекен батальонра Чӑваш Ен каччисем йышлӑ пулнӑ. Александр Осипов Афган вӑрҫинчен полковник пулса таврӑннӑ. Афган паттӑрӗсем паян пӗрле пулнӑ юлташӗсене асӑнчӗҫ. Шел, ҫулсерен вӗсен йышӗ чакса пырать. 1979 ҫулхи раштав уйӑхӗн 25-мӗшӗнчен пуҫласа 1989 ҫулхи нарӑс уйӑхӗн 15-мӗшӗччен тӑсӑлнӑ Афган вӑрҫи. Вунӑ ҫул пынӑ хаяр ҫапӑҫусене пирӗн республикӑран ҫара кайнӑ 5690 ытла интернационалист салтак хутшӑннӑ. 115-шӗ килне таврӑнайман. Вӗсен ячӗсене тӗп хулари Ҫӗнтерӳ паркӗнчи асӑну хӑми ҫине ҫырса хунӑ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Елена Гальперина, Юрий Марков, Павел Иритков. Паян Чӑваш Ен тӗп хулинчи 22-мӗш шкулӑн картишӗнче музей уҫӑлчӗ. Хальлӗхе унта пӗр экспонат кӑна – Раҫҫей Геройӗ Николай Гаврилов парнеленӗ Ми-8 вертолет. Шӑпах ҫак тимӗр кайӑк паттӑрлӑхне ӗмӗрех асра хӑварас тӗллевпе йӗркеленӗ ку музея. Николай Гаврилов хӑй те Афган вӑрҫи витӗр тухнӑ, 2000 яхӑн хут вӗҫсе хӑпарнӑ вӑл тӑшмансене пӗтерме. Афганистанри хирӗҫтӑрӑва вертолетсен вӑрҫи те теҫҫӗ ҫар ҫыннисем. Шкул музейӗнчи тимӗр кайӑк та ҫапӑҫусенче пулнӑ, террористсемпе кӗрешнӗ. Вертолет экспонат кӑна пулмӗ. Кунти кадет класӗсенче вӗренекенсем тимӗр кайӑка тӗпрен тӗпчеме пултараҫҫӗ. Шупашкарти ытти шкулта кун йышши техника ҫук. Эппин, вӗсенчи кадетсем те 22-мӗш шкула ҫӳрӗҫ. Тӑван ҫӗршыва юратма, паттӑрсен ячӗсене асра тытма пулӑшӗ вӑл, терӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Тен, музейри экспоната курса яшсемпе хӗрсем хӑйсен пурнӑҫне тӑван ҫӗршыва хӳтӗлессипе ҫыхӑнтарӗҫ. Ҫамрӑксене аталанма майсем туса парасси, проектсемпе ӗҫлеме вӗрентесси, ҫӗнӗ шухӑшсене пурнӑҫа кӗртме пулӑшасси. Ҫак ыйтусене Шупашкарта вӗрентӳ тытӑмӗнче проект ӗҫне аталантарасси ятпа иртнӗ ҫавра сӗтел вӑхӑтӗнче сӳтсе яврӗҫ. Дистанци мелӗпе унта ҫӗршыври 30 ытла хулари вӗрентекенсемпе воспитательсем тата методистсем хутшӑнчӗҫ. Данил Белебенцевпа Дмитрий Вазанов иккӗшӗ те Мускаври политехника университечӗн Шупашкарти филиалӗнче 4-мӗш курсра вӗренеҫҫӗ. Малтанах вӑйӑсем шухӑшласа кӑларса пурнӑҫа кӗртнӗ пулсан, халӗ вара информаци хӑрушсӑрлӑхӗ енӗпе ӗҫлекен пӗрлешӳ валли вӗрентӳ программи хатӗрлеҫҫӗ ҫамрӑксем. Ҫулталӑк каялла ҫӗршыв шайӗнчи «Умник» конкурса хутшӑнса ҫур миллион тенкӗлӗх грант ҫӗнсе илнӗ вӗсем. Ҫапла майпа Чӑваш Енри пӗрлешӳсем вӗрентӳ учрежденийӗсемпе ҫыхӑнса ӗҫлесе пӗрлехи проектсем пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Кунашкал тӗслӗхсем чылай. Проект ӗҫӗсене хута кӗртес тӗллевпе пӗлӳ паракан тӗрлӗ учрежденисем тата предприятисем ӗҫе хутшӑнчӗҫ. Предприятисем малтанах хӑйсен ӗҫӗсемпе паллаштарчӗҫ, мӗнлерех чаплӑ та усӑллӑ проектсем тума пултарнине каларӗҫ. Каярах вара вӗсем ҫак ӗҫе ачасемпе мӗнлерех лайӑх ирттерес пулнине паллӑ турӗҫ. Пултаруллӑ мал ӗмӗтлӗ хастарсем хуласенчен аякра вырнаҫнӑ ялсенче те пур. Вӗсене тупса малалла аталантарасси тӗп тӗллевсенчен пӗри. Проект ӗҫӗсем хатӗрлес енӗпе вара малтанах вӗрентекенсен хӑйсен ҫине тӑрса ӗҫлемелле. Ку тӗлӗшпе Сколково инноваци центрӗ ятарлӑ вӗрентӳ программи хатӗрленӗ. Унта паян дистанци мелӗпе те пӗлӳ илме май пур. Ҫамрӑксем проект ӗҫӗсене шкул саккинченех хутшӑнни малашне вӗсене чылай ҫӑмӑллӑх кӳмелле. Пулас професси суйласа илме те, вӗреннӗ вӑхӑтра ӗҫлесе хушма укҫаллӑ пулма та. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Копеев. Вӗрентӳпе ҫыхӑннӑ тӗллевсене ӑнӑҫлӑ пурнӑҫа кӗртес тесен, ҫитӗнекен ӑрӑва тӗрӗс ҫул ҫине тӑратас тесен вӗрентекенсем, ҫак тытӑмра вӑй хуракансем тата ашшӗ-амӑшӗ тачӑ ҫыхӑнура ӗҫлени пӗлтерӗшлӗ. Ҫак шухӑша Вӗрентӳ тата ҫамрӑксен политикин министерствин общество канашӗн кӑҫалхи пӗрремӗш ӗҫлӗ ларӑвӗнче палӑртрӗҫ. Ҫулталӑка чӗмсӗр чикӗ тӑвакансен ӗҫ паттӑрлӑхне халалланӑ май шкулта ӑс пухакансене, ҫамрӑксене ҫак ӗҫе явӑҫтарни пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ку тӗрлӗ енӗпе аталанма пулӑшӗ. Халӑхӑн вӑрҫӑ тапхӑрӗнчи кун-ҫулне тӗпчеме те, ачасен патриотла туйӑмне аталантарма та. Вӗрентӳпе ҫамрӑксен политикин министерствин общество канашне ертсе пыма Анна Заварзаевӑна ҫирӗплетрӗҫ. Вӑл Раҫҫейри ҫамрӑксен союзӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ертӳҫи. Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Алла Салаева общество канашӗпе тачӑ ҫыхӑнура ӗҫлес, кӑсӑклӑ тата ачасен тавракурӑмне аталантарма май паракан проектсем пурнӑҫа кӗртес тӗллевлине палӑртрӗ. Эсир ялан ҫын умӗнче. Гастроле кайсан намӑса ан ярӑр, театр ятне ан варалӑр. Ҫапла пиллесе янӑ вӑл артистсене ҫула тухас умӗн. Паллӑ режиссер, педагог, артист Зоя Ердыкова ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитрӗ. Ӑна халалласа Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗнче асилӳ каҫӗ йӗркелерӗҫ. Муркаш районӗнчи Шаптак ялӗнче ҫуралса ӳснӗ пултаруллӑ пике 1940-мӗш ҫулсенче ГИТИСри актерсен студийӗнче ӑсталӑха пухнӑ хыҫҫӑн хӑйӗн пӗрремӗш сӑнарӗсене Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче калӑпланӑ. Унӑн пирвайхи ӗҫӗсем «Ҫемье чысӗ», «Авлантарчӗҫ», «Арканнӑ юрату», «Кай-кай Ивана» спектакльсенче пулнӑ. 1957-мӗш ҫулта Ҫамрӑксен театрӗнче чӑваш труппи йӗркеленӗ. Ӑна ертсе пыма Зоя Дмитриевнӑна шаннӑ. Вӑл хӑйӗн тавра пултаруллӑ яш-кӗрӗме пухнӑ. Зоя Дмитриевна Ярдыкова эпир шутласан шутласа та пӗтерес ҫук. Мускаври театр институтӗнче пӗрле вӗреннӗ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче нушисене пӗрле курнӑ. Кунта Шупашкара килсен малтан вӑл пирӗн академи театрӗнче ӗҫлетчӗ. Кайран вара ҫамрӑксен театрне йӗркелемелле. Кама илес? Каллех Зойӑна суйласа илчӗҫ. Вара ку ҫамрӑксен театрне килсен ҫакӑнтах вара пӗтӗм вӑй-халне, пӗтӗм мӗн пӗлнине, Мускавра мӗн вӗреннине веҫ ҫакӑнта килсе пама тӑрӑшрӗ ачасене. Куракансем пур чух ӑҫтан пурнӑҫ япӑх пулӑр-ха? Зоя Дмитриевнӑпа пӗрле вӑй хунисем вӑл питӗ ӗҫчен, ҫирӗп кӑмӑллӑ, кирек кама та ӳкӗте кӗртме пултарнине аса илеҫҫӗ. Театра ертсе пыма, вӗрентме мӗн чухлӗ вӑй-хал хунӑ-ши вӑл? Унӑн пархатарлӑ ӗҫӗсене каласа пӗтерме ҫук. Вӑл тӗлӗнмелле ҫын, вӑл тӗлӗнмелле режиссер тата тӗлӗнмелле ертӳҫӗ пулнӑ. Театрта вӑл 25 ҫул ытла ӗҫленӗ. Тӗрлӗ должноҫсенче вӑл режиссер та пулнӑ, вӑл ертӳҫӗ те пулнӑ, анчах та вӑл чӑн-чӑн ҫын пулнӑ, чӑн-чӑн театра юратакан ҫын пулнӑ. Театра юратакан ҫынсем кӑна ҫавӑн чухлӗ ӗҫ туса ҫакӑн пек пархатарлӑ ятсем илме пултарнӑ. Вӑл хӑйне нихӑҫан та эп режиссер, эп ҫавӑнта вӗреннӗ, Мускавра вӗренсе килнӗ тесе ӗмӗрне те нихҫан та хӑйне ҫавӑн пек пысӑк ҫын пек кӑтартман вӑл. Ман умра. Ҫавӑнпа та эпӗ ӑна анне пек питӗ ҫав тери туйнӑ, пӗтӗм чунпа, чӗрепеле анне тесе каланӑ эпӗ ӑна чӑнласах та. Кайран вара тепӗр 10 ҫултан ӑна директор пулма сӗнеҫҫӗ. Питӗ тав сӑмахӗ калас килет, мӗншӗн тесен эпӗ ҫамрӑк ун чухне 17-ре кӑна пулнӑ, 18-сенче килтӗм. Мана ялан вӗрентетчӗ, ҫапла тӑхӑнмалла, Люся тетчӗ. Кун пек сан лайӑх пулмалла тетчӗ, вӑл хӗрарӑмӑн тетчӗ. Вӑл пуҫ лайӑх, прическа пулмалла, а урара туфли пулмалла тетчӗ. Чӗпӗлӗ чӑх пек пире хӑйӗн тавра пуҫтаратчӗ, кунӗпе, ҫӗрӗпе театрта, театршӑн пурӑнатчӗ теҫҫӗ унпа пӗрле ӗҫленӗ артистсем. Ҫамрӑксен театрӗ паянхи кун та куракана пуян репертуарпа савӑнтарать. Унта вӑй хуракансем витӗмлӗ сӑнарсемпе куракана савӑнтараҫҫӗ, култараҫҫӗ, шухӑша яраҫҫӗ. Эппин, Зоя Эрдукова ӗҫӗ вилӗмсӗр. Унӑн ячӗ яланах асра. Аса илӳ каҫне «Телейлӗ ҫул пултӑр» ятпа ирттерни вӗрентекен паянхи артистсене малалла ӑнтӑлма пилленӗ пекех пулчӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Николай Семенов. Олимп ҫулӗ ҫине тухма ӗмӗтленекен ҫамрӑк спортсменсем ҫӑмӑл атлетика енӗпе ӑмӑртрӗҫ. Чӑваш Ен чемпионачӗ Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче иртрӗ. Хӑвӑртрах, ҫӳллӗрех, вӑйлӑрах. Олимп девизӗн йӗркисене чемпионата хутшӑнакан кашни ҫамрӑк спортсмен чӗринче упрать тейӗн. Мӗн пултарнине, кунсеренех тар тӑкса хатӗрленнине вӗсем тивӗҫлипе кӑтартса пама тӑрӑшрӗҫ. 3 ҫул вӗренетӗп. Эп кунта сикетӗп, чупатӑп. Эп кайран спортсменка пуласшӑн. Ҫӑмӑл атлетикӑна аталантарас тата шкул ачисен йышӗнчен пулас спортсменсене палӑртас тӗллевпе йӗркеленӗ ӑмӑрту хӗрӳ иртрӗ. Унта кашни район-хулари 12-15 ҫулти ҫамрӑк спортсменсем хутшӑнма кӑмӑл турӗҫ. Соревнованинче 15 команда хутшӑнать. Пӗтӗмпе 380 спортсмен. Спортсменсем легкоатлетический двоеборьинче ӑмӑртаҫҫӗ. Кам 60 метр чупать, кам тӑршшӗне сикессипе ӑмӑртать. Сӑнанӑ тӑрӑх, кашни ҫул ачасем питӗ килӗшсе, питӗ хавхаланса ӑмӑртаҫҫӗ ку соревнованисенче. Ҫак ӑмӑрту хӑшӗ-пӗриншӗн пуҫламӑшсен пуҫламӑшӗ пулчӗ. Шӑпах чемпионатра палӑртнӑ шкул ачисем республика чысне Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртусенче хӳтӗлеме хатӗрленӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ольга Семенова, Дмитрий Салманов. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.